Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 23 tarík Epril 2021, añí Nur Fattarkilla, ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé NUG governmentor manúic, National Unity Government zibá hoór, ibár beçi uggúaye Rohingyattu maf sar. Rohingya hoiyóre. Oinno gura gura koumottú yó saiyé, bútore hotá bicí asé. Sokol saiyóre piyar gorí nofaré. Zatir maiyafun beha óileyo bála hoódduwa. Zatir, da asé, zat saiyóre ham gorá foré. Rong saiyóre zodi ham goijjó furai giyói. Honó uggúa sorkare, ze honó uggúa sorkar ailé, ham zettót borabor nogoríbo, fóñti dormo loiyóre barabari diya dibo. Hindustanot só, Hindu Musolman, Bormar mazé Mok Musolman. Bana Musolman edde Hindu, Musolman edde Mok, héinle héinle baza baza dibo de. Héndilla bicí goré. NLD r zibá torika asé, ibá óilde ASEAN or torika. ASEAN or mazé zibá torika banai raikké. Ei torika íba honnúa NCA mazé maincóre lamme thúgoraiyóre sola de híba. Koume kiccú no fafán, ASEAN guñçat mazé dormo héndilla. Sorkar dormoró tákiyóre, sorkare e ze sorkar aiyé, sorkar héndilla. Sorkare e dabiyóre koumoré hájai gofán. Héndilla. Iín aziyar hotá. Tóile zibá uggúa NLD governmentor Daw Ei Thinza Zo. Thinza Zo ne Minza Zo. Maiyafuaindór ar gurafuaindór. E duní zator wengri dhoóñr manúic banaiyé de íbaré. Maiyafuain zator, gurafuain zator. Dunúa norom zator government banai, neta banaiyé de íbaré. Ei maiyafua híbaye añára NLD sorkaror tole 5 bosór ham goijjí. Lekin cóñço cóñço koumollá nam tulí no fari. Uma keéngon lafán gorí añáráttu hoiyé. Rohingyar news olaiyó hotá iín héen dicár dicár gorí ore hoói aiccé. Íbaye zeén hoiyé, hoiyé deri yar baare ki hoói fare naki? Ar news kodiyan mazé bóle independent táa foré. Tóile news kodiyanot ki táa foré? Independent táa foré. Te independent mani moyumari. Añárar hotár mazé ki óilde? Beçó no edde beçiyó no. Mazé maijja táa foribó, insáf mozin zaa foribó. Cahe tuáñr koumoré oinno koume insáf sára zulum edde rep gorók, zena gorók, nuksan gorók, gorí faribó de, lekin tuáñr news ottú borabor gom ówa foribó. Insáf faa foribó oinno koumottú, tuáñr news or mazé. Kiyólla? Tuáñr uwá óilde international news. Tuáñr uwá international news, tuáñr ibá asé Washington ot. Dari zaiyóre tuáñr news e Washington ot zai dhakka mare goi. Étalla news ibá ki ówa foré? Oinno koumottú yó faida óile uggúa, nizor koumottú yó faida óile uggúa, borabor. Maincé zeén hoiyé eén hoiyúm de. Baáre lari sari no hoiyúm. Híba óilde news. Añárar gún báiyain news no, direct hotá. Gom laile, gom no laile, forok nai. Añár koumottú bák boli ówa foribó. Nobi sallallahu alaihi wasallamor zobanar mazé yó musolmanor zodi se oinno koumoré zodi se borabor gorí thík gorí raái no fari de óile, musolmanottú bola ówa foribó. Oinno koumottú boli ók edde noók. Musolmanottú ki ówa foribó de? Boli ówa foribó. Bák. Kiyá? Din loi lagaiya. Kiyá noya niya din foler zettót. Kafer ókkole din loiyóre baza di boi táke. Honó ekkán mamela óite din loi baza di boi táke. Toi din íba ódde eçe bákot golaile mottor ibá nizor gúa boli ói zagói. Te yíaiyó nizor gúa boli ówa foribó, nizor koumottú faida faa foribó, yián news. Af noóile fuse. Zetón zoille, etón zoille, no zole mottor fuse. Mani borbad gelgói. Tóile maiyafua ibáye hoitó saádde, tuáñrattú maf saiyé, koumottú maf saiyé, koume yó hóbor yían hoiyé, koumottú maf saiyé bóli, maiyafua ibáye yó hóbor yían hoiyé, koumottú maf saiyé. Oinno oinno gura gura koumottú yó maf saiyé, añára 5 bosór hókumot goríyoré NLD sórkare kessú gorí nofari. Gura koumolla hotá, tottú hotó gom lager. Dhác gorí suar uggúa maillí, 5 bosóre, 5 bosóijja suar, hotó suar maillí. Gura koum thíyare. Ene suar mariyóre aijja hoódde sori. Golot óigiyoi de añárattí. Kiyólla golot óiye de yían babbái ókkole buzí faron né? Kiyólla golot óiye de? Átottí kemota giyói de. Átottí bol zettót fori giyói, rot zettót fori giyói. Bandor buró óile, bak buró óile, gussa hái nofaille meçi há. Gussa zodi loon nofá, cíyar gorí nofare, ki há, belor uzu bóle háñdai saái táke ni, atikka mo hémmikka sailé bóle, 1 gónta 2 gónta saái táke, zodi hémmikka sailé, beggín bóle óloidde óloidde kurma fulúr dóil lage, bak, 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 meçir gal mari meçir mazé hái fet furai, eton óite óite sukótti búl ziyán asé yían zagói ba. Óloidda belor uzu sailé uggúa sukór mazé bát toran rát dóilaiyé. Sitara mitara zolzoilla, tui ín zagói. Tui, hétokkon de maáide meçiye háiye de, tor tor ar naháim buli hoi zagói dibo. Iyaiyo, etodin bóle añárar koum thíyare, 4-5 bosór tui maillí, 4-5 bosór tin singar hókumote mailló. Hodún óiye 10 bosór gelgói né, yá zettót 10 bosór baade, daó céc, háo céc, mane ar háibar honó rasta nái. Muúmikká dekédde bicí deri zobana foijjonto táai zaibogói e hálotor mazé. Bicí deri zobana foijjonto táai zaibogói. Hálot héndilla buzá zar. Toi 1 bosór, 2 bosór, 3 bosór táaibo fán lager. Toi íbar koum tákai nofarí mori zaiboi, bisaró nofaibó, ítarattú maf nosailé. Kiyá añárar mamela ekkán ICC, ICJ mazé thaikka roiyé dé tálla, héçe bicí lak lak thiañ di ukil dóra giyé, kuthi kuthi dholar diyóre, hétolla buliyóre, ítarattú añáráre maf saf saiyóre zaga yíanot zaibolla, házir óibolla. Ar añárar koum de hoibar óin hozone hontí loi zai dergói, aññí uitaré siní aicá nái yót zai, aññí itaré siní aicá nái yót zai. Honó corot nái, bedún corot zabi de. Faida óile tottí ók, musolmanottí noók, en hoiyóre loi zagói ódode. Tui héçe zaiyóre keis yían dekíle mottor Ruáingaré tuáñra en goijjó de 5 bosór. Tui ítara ki hoódde, añára 5 bosór kiccú gorí nofarí, tuáñráre nuksan goijjí de. Gura gura koum ókkol tuáñrattú maf sai. Dhoktor Ueme, Pelenia Chatare uonjé ze asé. Ueme híto kilif ekkán lamai di 2 minit anik, híto maf saiyóre gelgói. Ibáu maf saiyór, maf sónor zoriya ki añáttu honó dháhottú ekkán kiccú óibar asé? Yián soó tuñí. Maf sónor zoriya añáre sóri en hoilé óibo né, sórir zagat sóri diyóre, faní di, thiañ fucá diyóre héngorí bóra foribó. Tui ene fúana sóri ekkán hoçé diyóre zoór goijjé. Ehóno tui zimmadari faiyé saijjó Ruáingalla kessú noó lekós, honómikká kessú noó, sóri. En hoódde. Ki hoódde maiyafua ibáye hoikká gorí hoiyé soó na. Bormar thair-ansa ókkol, naing-ansa ókkol, cóñço-cáñço koum ókkol zará asó, hom cóinga ola koum ókkol zará asó, iín bekkúnottí maf sai. Hé, golot óiye. Bormar cóñço-cáñço koum ókkol, thair-ansa ókkol. Cóñço-cáñço thair-ansa koum ókkol, cóñço-cáñço naing-ansa koum ókkol, lunezu ókkol zará asó, aññí de asé, añára 5 bosór NLD sórkaror tole accílam, añára onoráttu maf sai, aññí hás gorí. Fóti Ruáinga bái boináin ókkoló. Uitaráre eçe giyérar Ruáinga oinno oinno thair-ansa ókkol, cóñço-cáñço thair-ansa ókkol, lunezu thair-ansa ókkol accíl itaráre eçe, Ruáingar eçe aiccé mottor, Ruáinga bái boináin óigiyoi, Ruáinga thair-ansat noó za. Ruáinga bái boináin óigiyoi. Oçé kiyá? Uiccarar belar mazé Ruáinga, cóñço-cáñço lunezu thair-ansa ókkol, hom cóinga ola decóitta ókkol. Ítarar eçe endilla accíl. Añára eçe Ruáinga bái boináin ókkol. Ibáye ehón zimmadari faiyé. Ei NUG gobormentor mazé maiyafuaindór edde gurafuaindór zimmadari faiyé. Híbaye. Toóu ezzon udda Rohingya nationality, Rohingya thaironsá, honíkiye yíanoré pressure nogoré. Ar ítara ze Lenjong attán zar, tará ze rasta loiyóre zar, héçe nái. Héçe pressure goríbo de, Rohingyaré honó hál haliyot goríbo de, rasta héçe nái. Rasta uddá bec kom. Rasta foijjón bec kom. Taráttu rasta ibá cross gorí mazóttu gas gusala asé de ín félai, ar uggúa rastat zaiyóre añáráre dóri faribó de, hé duror rastat mazé duró añáráre félai aiccé óde ítara. Age age duñredde. Hé durot félai aiccé. Ítarar fottí giyai. Ítarar department zetozon asé, NUG r bekkíne, CRPH or íno bekkíne. Te étalla báiyain, kucíc goró, sobsete ki hoói faronné? Nizor dhon sompotti. Nizor dhon sompotti óile, añárar koume mehénnot goríyore añára ziyán goríyum, sobse yiáne sompotti. Maincé ezzonoré hodóra, fuai biyai no faillé uggúa kuñcú uddá fali no faros né? Kom az kom góror mazé suttur gólile ekká gaáu en hoitó. Hode zaáu en hoitó, en hoó, bout. Kiyá? Sobsete boro dhon nizor fuain de ziyán goríbo, híyan. Nize ziyán goríyum, yían. Foriyaiye gorí dibo hoódde aij tolok. Honó duniyair maincé honókiyóre honókiyóre bisar gorí di no fare. Tuñí fota goijjó, héçe uitará aiyóre maijjali goijjé de. Indonesia Timur ummá de, Indonesia Timur olaye fota goijjé, mariyóre sáf goijjé, Amerika zaiyóre héçe ki goijjé, rastiri gorí, ó tuáñra enen goró ya, halas, yían ítarar ehsáni. Bangalor mazé Bangaliye dec azad goijjé, ene, uitará zaiyóre, ó tuáñra enen goró ya, kessú tuáñrare háitare tui dilam. Héndilla fottí duniyar decót héndilla de hítara aiyóre goré de no. Hítara aiyóre bana musolman decót mazé mari dóriyóre deccín adár udiya goijjé de, aijjó taráu kessú gorí faijjé de no. Hétolla eçéu kessú nogoríbo báiyain. Lal kutta cíyalor bái. Eçéu kessú nogoríbo. Ódode añáráttu mehénnot gorí zaá goríba, taá. Sollukor no, faáror uttí sole. Jazakallah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.